Mun lagi nambian de tengah lakoh, cek bah langsung tul mamatul. Harus tak kira gidingak gitu. Beri nginom gelu, kebuyaki susu. Ya mun andi, kebuyaki susu. Sedia akhir gelu, cek leteh cek la kopi de irwa, kopi ket buket roh. Yakin, tori mas cek. Taras mari sini. Rokok ambian, tandi rokok ambian, andi. Tuh li rokok pun. Mari dah nikah ngepul ngagak ngepul oleh di sep-sepan pangocang. Bener yang nak kiotang gila. Ngagak ngecot buru. Hah? Siapa sih nak kiotang? Anu mah. Abu. Depak lah betul tangki. Iya ente gelu ya. Asal laki bah bentor jok cerdas laki. Emas saya beri pak berbeda ya. Benih si malaki engkau saya beri pak. Tentu si malaki matuan. Layan car. Apa mereka emas? Yang jai kanden lah kanden. Cuan. Pegadi. Sehingga ada tepus mana? Tepus deh. Mungkin sial. Ada elang lah. Sana elang. Oleh setengah bulan bang ngocak. Bila saya tepus sama. Berapa gram maksudnya? 10 ke sama lah pola. 10 gram. Iya, masya Allah. Iya. Bandrian di emas lah. Petong belau kilo. Ban yang tak tahu mana syokor. Siapa? Mas Durrahman hari ya. Ki mau lebih kerning 10 gram jadi bang. Ngocak sebini kende, ente kende mulia udah. Iya ente udah nang. Lagar seni kabar Arabu. Mangkanu gula tu paling tak berjaju bah orang bah ngocak. Gula akabin lah bertahun-tahun, lalu 20 tahun, 30 tahun. Gula yang tak tukar sekali. Ye dim. Tuh. Tak bisa saja. Pada saya ngocak, gula tak tukar sekali. Kurumun tak tukar sekali berarti geng lengan lain. Contoh serang. Gus Baha saya ada bu. Saya sudah kawin sekian tahun, saya tidak pernah tengkar dengan istri saya. Sampai istri saya bilang, ayo mas, sampean marah sama saya kalau ketika saya marah. Apa kata Gus Baha? Ketika marahmu itu adalah pahala bagiku. Bolain mon ria kena. Lain. Monengkok benih bahan lah. Terus. Berarti muntero tato karena ternyata lengan lain, bener gitu. Iya lengan lain. Alhamdulillah. Berarti lagi bini dia ada secocok, Pak. Cocok kaki. Kayak ngeje aja. Selebur walam kayak udah ini lagi manggana gula paling salut bagi orang yang sudah menikah tapi istrinya tetap dianggap kekasihnya. Benih dianggap istri kekasihnya. Mesra menolong cok kekasih kita minta berilah lah betul lu ban bakun bekir nada sewan bakun ante mar ya Allah lewat tawauku jadi kaki coba ambian ki apa ajaran lambak ki kekasih tak minta ulang tahun ki kurang 2 bulan le sedia ki hadiah mana pula ambil ini kaki Nabi Muhammad kan kekasihnya Allah. Kita minta beri, wala saufa yu'tika rabbuka fatardah. Marah, minta apa ban? Sekiranya ban ridho. Ternyata Nabi Muhammad benih minta materi. Saya minta Nabi Muhammad setong. Napa? Wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Tak abdina tak ridho demi Allah. Mun bah bade setong bayi diri umat abdina masuk ke dalam apoy neraka. Hari ya saya minta. Berarti masuk surga kapi insyaallah. Amin. Insyaallah surga amin.